Amore sensibilium, et desideratus eharum, lapisque angularis, quae facis utraque, magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meum, qui habes fecit humilitate mancile suae, et genim ex hoc beatam medicentum de generationis, qui ha feci victimania qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius a progenie in progenies, timentibus fecit potentiam in brachio suo, dispersi superos mente cordis sui, ne possuit potentes de sede, et exaltavit humiles, esuientes in plebit boni, et divites divisit imanis. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae. Sic ut locutus es ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Desideratus eharum.